Noue, aze lobo zeblo dogbo nanu huidele. Lobo nodo, mau simblo bon, unpe nwene lobo blo. Logbe mena vivinumi. Kai fie ano zeblo dogbo nu kwadele do, unsi ifi mon koton logbe ena vivinumi. Ndonwe do, mau jan klawe, bana dasa fi mon koton le, awa anawa nu hun, nu mon koton le. Pon jinu kunsi, boka, sun vituele, mau do klawe fidewe, bana do nu mimonde edodo betwe uo, chere ton, ado besi samea, eko fonuwe ha, amo dinwe, ejena benwe, ndo jinu kunsi on kuna idogbonuwe o, amo dinwe ajirona be, amo daido, ewe nupeviwe, amo mau do kiklewe do edo agbatam, do besi samea, lobonande hironde do kwame oton, endo inano gbekelewe ha, amo anano gbalobonado ahosuwe, zete ya gabo hasumvituele, bokwa badora santa, deyin wenu mime, bana hunu lobana kodebo, ahosu tuwe mau tuwe na datejie, alo filebun, zete ya gabo hasumvituele, mina hando Genèse 15 verset 5. Oui, wulado, mau mavamavodo monu Abraham won, ekplasi gokotome, bodoni do, bon jinu kunsi, nu asinhu hasunvile hun, ha, ele doni do, le vituele na supogbo ine, ami, akruna klawe jekoho, fie anamo, nue, ebada wini modo kwetwe uo, fie anamondo na klawe jefine, teme, titome, ebredo bezantwe dio, anamo nukunu je u chere ton, ndo na klawe jefine egbe, ami, dia te konomo nungbonda yo, esinko hwe, bano odo gwide medo, ma o simblodi, bon anuke kalo boko si ohe amembo ma ikungba lo poko lo greta file lo bo gbabo jameo, eko pemi, kabi ma blodi, bon mo azoe lo dimbe jabi blodi yo, eko pemi, besi egbe yo, numimo tuwe na diyo, lo Jesu Christ sinkome, ba na mo nu daho do, bide ma ujiro nuwe gbon, ene, lo Jesu sinkome, ami, jinuku siyon ena idogbo nuwe ya, kede ya, amo, ena imbi benu adagbi buro tuwe ton, fi ade diyon, ka fi anon lenu jeda yo, fi newe ana besi di, lobona glada, lobona inu konde amane kponko gbede ya lo Jesu sinkome, lo ezeta ya ga sunvi eno mo, eno supporta on, ide, zeta ya ga gonzame on, bopon jinuku siyon, eno mo sunvi leba eno supporta mon lo po betole, ye po esedo, ena modo, réalisation to le supporta on, ena modo nwe ou pe ade lobro biblowe o, a ronte gbe lo tijejiwe, a réalisation yo doit do bezanto me, lo Jésus Christ sinkome, ni monwe, ami, lo wenu klende me o, ziflu, sonano, sunvitu la dia, do ye na kon lobona na weziza, ana insi, nou tagba betole ton, lo Jésus Christ sinkome, bona weziza, nou, akko eme ade, poro betole le do ele po, lo Jésus Christ sinkome, ami, gigo akunotoni jetanwe, maladanwe, do wenu klende medion, sunvituere ena nagihon, basi frusa sinchondo yea, ndonwe, do ainto, nwa kotale, asodo na zebwede wea, do meda huayin, betanu kunde jiwe ayin, do Jesu sinkome, undo, akosuru to debu, kabi ziflu sinu yuwa debu, kabi togun debu, abi akota debu, de na gbe, de kuna sowe suwo, mau na vivaye, do Jésus Christ sinkome, ami, commentez, bon là, je compte mes étoiles, nous adinouons, likez, bon partagez, ha me ya inwanale, by hongbe anomo de da ici de elole abonné wede nous sieno
no mona mauro temedian mi ebodo zizemi ya gawe ra amiro commentaire me bodo gbe sisame besi egbe asona monu pevia ha sunvituele bo ha dude jituele do Jesus sin come e wenu dogboto han wenu ndewe bana brada do nuano wala bime do Jesus Christ sin come ami degbe mon ko tolo gba tueji mawdo teme yo blonu we do ay kungban yo de foji do Jesus sin come ndebu sona ko do we a anado doname sin sanza kaka se gbada ni jasi to din be sidin do Jesus Christ sin come mi ko de ami fifa kuno to ni fo do we